Mbera monanduru toka wange sabali ochigo kwanyo toro malingumu alisa bogembo Jeremia mbera monanduru toka wange sabali ochigo kwanyo toro malingumu alisa bogembo Malingumu agatotaria abusa bogembo toka loro boche bogo waku bokora kukamari Soro malingumu agatotaria abusa bogembo toka loro boche bogo waku bokora kukamari Amindo toka bolimbo chekebo Inumbo waka, naole nyabichera gatotebya, ejiga ninganda. Amindo toka bolimba chokyobo, inumbo waka, kaolo nyabichera gatotebya, ejiga nensembe. Amindo bantu baito karatara, merolera mange. Tokalo sembe tutoko igwa totana korora Abantu baito gaki koratara merolera mange tokalo sembe tutoko igwa totana korora Umunta kole wachiri buchaye atali okumya naendo genda nyomba go yechindo chako akere nsembe Omonda kole wachiri buchaye atali okumya naendo genda nyomba go yechindo chako akere nsembe Hey Nyomba kuichibeza nandi chiri buchinde konyora aliye chae Anoja kuhakere nsembe Ikurukunga kamari Chibu ya kupaka abangi na bonsi na obale Ako teba na kuna Havia baitu na ichibono na ichikararu Havia Indipa komo buko Kani Kaki Tokacha kukumike yenere nsembe Tokunya koi kutotanya korora Chinsembe, kamari, chinsembe, chinsembe, mutakulie uchiri kuchia, chinsembe, tiribu, chinsembe, kaki, chinsembe, kaki, chinsembe, abia, chinsembe, pakomo huko, chinsembe,
Oh, twabere. Pandilla ito yake gogi, tawate vita. Pandilla ito yake gogi, tawate vita. Mangana na mangita korora ba mito tigato kwane. Mangana na mangita korora ba mito tigato kwane. Montoga kolige gasi, tigaro muya. Montoga kolige gasi, tigaro muya. La koye nyara wano tata geti ya konye montonde. La koye nyara wano tata geti ya konye montonde. Bakori bande chigasi, awuji bengi. Bakori bande chigasi, awuji bengi. Nigo bakori gasi, ba mito kagende yabo. Nigo bakori gasi, ba mito kagende yabo. Nawaigo na nyagitari, ekero koiro murwaire. Nawaigo na nyagitari, ekero koiro murwaire. Diga gotoma toma bako borwere wa menta. Diga gotoma toma bako borwere wa menta. Bakori gasi jibengi, na nyagitari. Bakori gasi jibengi, na nyagitari. No bakangu bore wa mito mato irabuya. No bakangu bore wa mito mato irabuya. Adia muntu. Karangwani samsa ni umwenga. Gonzale. Amuna Nicolas Moseti Matoke Kursironga. Abinto aki Ainu aminto mwara buya abuchi bengi baminto nonya bagina mu nondi bwensi gachiro moire buya baminto matebere kere nere gachori nabo igo nyagitari okonyoru umuntu imukirio murwairo ye amorete nyagitari abo bosongo useandonzi setabaka kusinya gitari ende yonse ibagoko morora mabire kwa matuoma numurwiro ye pako murwire kwa menta babi toire buyandu naye angina bora arware kere agwaro arakame no imechande gitari amonebe hey inkansara mayacho mwana gwara kariyo base anto wende tigato tige bitina Goro kerani buya. Amitara bantu baitu akitiga gusamba abantu. Yasa enaro ocha kubasamba. Andi mama nyakobeka ngadinje. Wana gongo ikichera na ankyo na lero nime. Amito. Mwankore buna zesa muchonde igo. Konsinya sengo tore riye intore ririto. Sengo tore romo tuwe. Aki sai noari. Anduru. Akira na wankoroche. Wano minto korubogiranga. Sengo janara atimotira kona akira na iro. Hey!
Ligato kumete bamitawa na wakegogi. Ligato kumete bamitawa na wakegogi. Ogosira kwa Elizabeth mwana rochuma. Ogosira kwa Elizabeth mwana rochuma. Masomo ngumbu Yogocha gasira kera renga masomo India Keresi miego cha baibori baye bagakumya Keresi miego cha baibori baye bagakumya Akango kaba gochi koje movere India Akango kaba gochi koje movere India Abantu bakarwa mujango movero ikanka Abantu bakarwa mujango movero ikanka Mojo chuma buna maroba Antoba gaichora mojo chuma buna maroba Avera tariko wenya kangelisa besiera woke Avera tariko woke kangelisa besiera woke Onapole sana moga kachimane amate Banapole sana moga kachimane amate Ororomboli goita makweli na balense yansi Ororomboli goita makweli na balense yansi Tarakiel karakwali baransi omayo Amono mwana chemisi kwa kugira akakumbulia Kikundi chowo chuelia Experts Amuna sakalia obino Yadaru Kwa buranga nyumu weli weti yenyeji Hey Enseye Ore sana Mr. Juma Amono mungi no Kijano na verende
ne obengo mwana ronya bwanga nigo jenga teresa bari na chete bogiranga nigo jenga teresa bari na chete bogiranga nigo jenga chete go kwani andurubu ndibo nyando nigo jenga chete go kwani andurubu ndibo nyando nganyaro mwisekeje ni bamintera kangokya nganyaro mwisekeje ni bamintera kangokya Tanyara ne nyaramba Tenyara chika wa mito tanyara ne nyaramba Embule gato nyingeri engonga sinya sengoeta Embule gato nyingeri engonga sinya sengoeta Njenga tebya nduruga kita kamba e matatu Njenga tebya nduruga kita kamba e matatu Etoire wango ga kimanyaro mwanjijeni Etoire wango ga kimanyaro mwanjijeni Mwanjijeni, tota joi kanyara bangaroro mwanjijeni, togate ne gari to ikaje nyera kagoka, togate ne gari to ikaje nyera kagoka, mangana to gambete je ni jabono ninganyete, mangana to gambete je ni jabono ninganyete, ebinto gwante betindo berie byonsi narobeire, ebinto gwante betindo berie byonsi narobeire. Hey! Kwana sini ya sauti kundi Koka zichiga halitia Kansorongor Amona David yonko bambeje Urwagu murako Neri katika ya Kansorongor Dr. Machoni Weni itokweke ya nyeti kwa wabunya kwa Manyonjo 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 Kansora Mokungo bobisi Mwana nyabwanga Jeremia na nyoire Buna sokora legontebya Tote byo mokungo bobisi Abakungu banzi Tiba bwati bobisi Niga moko gambo bobisi Moko etanoteba Abakungu banzi
babwati bobisi ni bamokogambo bobisi mogo weta no te va una bona na inyoye omongwa na yama gatebyo murugi na itiro monto tobaisa gukwana una bona na inyoye omongwa na yama gatebyo murugi na itiro monto tobaisa gukwana magaji kumana okumboya gakura omuntu oyo naite tomuntu nainje nigatage tangite magaji kumana okumboya gakura omuntu oyo naite tomuntu nainje nigatage tangite bantu bagajicha musa chaka batebya nigo naganiti komanya gusaba kungumba bwato bobisi bantu bagajicha musa chaka batebya nigo naganiti komanya gusaba kungumba bwato bobisi Yo, monto yo igara bata kongita una itito monta ga tukuta singite. Para te luna bata bange. Onya ne chibeso ibe ojo moro nga chibese ni na chiete kaiba. Angi ti ko ya ote ba nga chibeso no ngai kwaya. Kansola. Ana no tizo makuto naye na wewe te kwa buke gogi. Amana tomo matara. Saya. Wawunya Kongo Maria Mundo kwa moka wa mintono mwana nyari bari Mwana wala kankume tiogo sire wa kwa moka Bagile ti kwa moka wa mintono mwana nyari bari Agaja kakurwara maene umwako tisaini Mutinyo kane kwa moka ekera ruete boye Agaja kakurwara maene umwako tisaini Mutinyo kane kwa moka ekera ruete boye Kwamboka ekera igete saba
akabukubateria ebintu ibere twari bwaye omunsi bati kwambuka ekaya igete sabo akabukubateria ebintu ibere twari bwaye iga ibere twebikoroto byayareko beka amone bitaba byabanane kiyanga cyabo iga ibere twebikoroto byayareko beka amone bitaba byabanane kiyanga cyabo akabagokonerwa agaca kakurwara kwambuka akubimba amagoro ebintu birya byeyetwe akabagokonerwa agaca kakurwara kwambuka akubimba amagoro airo nyanza tabitari tachetina gwena aende boiga kaigwara sitachetina gwena akairo nyanza nyagitari tachetina gwena aende boiga kaigwara sitachetina gwena nyagitari kayani wakasoba gataka kuweni wekenyeti magire jagati nyakurwa nyagitari kayani wakasoba gataka kuweni wekenyeti bagatuguta enibo enyinde bamakonye magire ti kwambuka moeri agasira bagatuguta enibo enyinde bamakonye magire ti kwambuka moeri agasira kolende wami konyole bintu bilibya elwe senga kibya kite bigawo omuntu bati akarwara kanga kuwena Frank Ponna Dr. Majoni wabunya koe amana justice obuya akuru wabukiri kolende wami konyole bintu bilibya elwe senga kibya kite bigawo omuntu bati akarwara kanga kuwena